Halo लोगोफोर गया आंनि गोसो गोरबोनिफ्राय गासैखौबो बरायबाय गयानो गिलिर जाबाय जोंना आया अन्नानै बयबो जोंनि चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामनो हागोन लोगोफोर साइज जाबायलै बडि जाबाय बडि नै बडि देखो आइ नै बेयाव दं आरो माथाम मासे जायगायाव माया जोंनि ओइ जोंहानि मा जों मा नायनो नागिरदों दे दा जों मा नायनो नागिरदों दे जों मा नायनो नागिरदों जों मा आंना मेख्लाया सब एके कालारनि गोजा ओंखायनो सामफ्रामबो सोरबा बेखौनो गानबाय थायो दोननांगोन आंखो बायनो गैया थगायदो गांसेल' आंनो नांगौ जखासे नांखासिगौ आंनो गलाब कालारनि लाबोखो गलाब मेरायबाय नामा बिलाय दुखिया मानसि बायनो हाया ना ओइ खायथा दुब्रा ओइ नै मेरायदो खायथा दुब्रा tat रुक दा निया आइखौबो लाना फैनांगोन दा इसोर सिङाव आलि सानायखौ आइ अखा फैगोन बोखानायखौ बोखाब्रा खानाय बायदि जादों नि मायाव गान्थि खानाय बायदि जाखो बोलाजोबदों खुन्थिखौ हाबला हाबसि जादों सिंथिं इसोरो बेयाव जायालासिनो मायाव थांनो नागिरदों Ini. Coba. Ayo kino lantung di kayak kino. Ayo kino lantung. Mana ini? Ini kebaik labon ini cing. Ini kebaik labon ini roh. Oke nanti. Coba. Nih. Taruh. Aduh, mana lah? Zoman mau berarti jangan kira bisa deh. Main mana kena orang gila. Fubai jeng maya dakali fubai maya hasar bai heubai. Obe ucinya tektor ucinya, pipe sudah. Itu uci demna. Hakuna holo bu kabai nih logofer, hakuna holo bu bai tektornya. Rodas ya. Malaro juga. Ah, pasir juga. Iya sebenarnya. Jangan ini besok bagan rasikan, besok bagan sana siapa? Perlu misikin lah dong. Bintang. Tektor ayo beli aja baik. Jiwa nih besok kalau urung-urung tuh jangan besok tiapnya. Tuh. Ali lang alas sini. Obe udah. Kejar udah nggak? Cuma nak ada sih. Mereka di bawah kau yang buka kak. Mana kayak ada belang bau nagan. Mana ya belang bau. Sanjat, ini belang bau mana ada ini. Ini masih tamat ada mana ya. Udah cuma belang buka tak buka ini mereka juga ini. Besar pun nih hebat ada nih, jengnya pulau Zerai langdeng. Bikin tektor de mayor rasmi
300 350